Hwnkhe tabuk se ekta kok ongkho, kosto na koriya ekta bacha free. Alright, hey guys, so well everybody for MG short new roast video baby. Hwnkhe ang tini teibo bolongo phaijak, mane norok bujima khana, tini teibo khatarnak borok tuphaikha 1K subscribe wngthaka, ang norokno sajak 1K subscribe wngkha hwnkhe teibo khatarnak tuna hwnwi tini khe teibo alada khatarnak no tusinai tini video nas naisiri ta hwnkhe. जाने मेरी जाने मन बचपन किस पाक को भूल नहीं जाना रे। Bwkhao nangthaka pura aya. Phari thana blei naigiri. Ha. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Bo jaga saka bini o cherai phuruni manwi no bo pok male phungkhe chwng teibo dire dire nailai thanai bini o video no. जैसा तेरा तख्त है, वैसा मेरा पाक भी है, बचपन की खोरलाइमो भूल नहीं जाना रे। Bini video no aoklai thangnai mani hwnkhe bachpan ki yokhaklaima hinsa o haiphano nang kok sitra samsungya ekdom samsungya haiphano borok khe tang lachiya no bwrwi rok khe ang khumalo. Hwnkhe chwng last o teibo khinai makha omthai kwthwk kwthwk ni remix gan norok bo khinai nadi iko. Oni nispak le kwdwk kwdwk, nukgwi ang le dwk dwk, tongwi maya tangwi jani khornani musu. Hinkhe actually ang o bwrwini language bo kisa bujiya, Jamatia si wngkha naima tongo. Abo khurna da saka no tamo saka bujiliya haiphano bujimaha bujikha. Tabuk se asol video no to tabuk se naidi teibo pharijak. Ekhe bwsa masa maja phano ang no na phaisinai. Tabuk khai bwrwi si chwla no naio, agi khai chwla si bwrwi no naio. Ei se ekta duniya tamo wngthaka ang saimaliya. Ang nono hajak to hani khorang rok khna thokjakmani bwkha rok se borwi to. O bwrwi rok je ang buji thaka borok khorang khna thokjakma bai si chwla naithok nuithok nangya khorang bai si borok. Hinkhe tei tamsa nas nailai sini je tei agok laiwi. Bwsa masa maja ba ang nono hajak tong ho. Asa khaio je ang o bwrwini bini ex boyfriend sing khwnai ma tongo. Ang bagwi bo bwsa masa khibjak phano, sorry. Dot bwsa masa bini bwsa. O Bhagwan, bini bwsa masa tong phano bo hamjagwi tongphu. Age samale kosto na koira ekta bacha free. Ei je tabuk se ekta kok ongkho, kosto na koriya ekta bacha free. Bwtwi dialogue rikha obo pura phunang ni ka prithibi bai, ei, prithibi bai nokha no phunang ni ka waisa beno. Ami aphuru horo rogo se kok salai khe kok jai pai ha ya nang bale. Boyfriend ne bo tekbar sajak ka. Hor hor kai aswk kok salai tongmani bahai khe pok thaka hinwi. Bahai khe pok thaka amo sa maliya bini ex boyfriend. Hinkhe tini ni video amswkno malainai next video o, hinkhe o video o asa khaio norok naithokjak khana, subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, malainai tei kaisa video o.